O te whasisi la tua toi amatalia nei tau manga le fono au fai tu la fono. E ere manatu o maua se whasiri ngā malosi i tari ngā sua salo i aile pa ia o le tātou maota. Whaftai le tua i lana whasoa. E whatati ese tau manga mo le malolonga ua mai ana whai lau whai unga toi le sui ma malu mo sa nganga tasi saunuanga o roto toi. O na tali lo leo le minsta e ori tu la fono tau whaofi. A o le itu ina atu le avanoa o te fia whailoa atu pea. O na o lea ua o mata watu ua se ei le taitai o le tuangai le nafoa o lona itu malo. A ele i ato le luas furfai tu la sa whaia iai le whai unga le Palemene ananafi. O lea u te taurasanga ina ai le sui mamalu mo le pā, ina i alo whangia, ma whaalo alongia le whai unga le Palemene. O le itu la e se furutasi fast fulu i le tae au na nafina tu ese ai la wa fionga mai tau manga, mo le luas fulu ma le whai tu la. Lona winga, futa ma whai una e au wai le itu la e se furutasi fast fulu le tae au nei. Peitai o lea ua e so sofa mai le maota. Ai o lo ta oto le whai unga ni fua ma le Palemene. E la ngona i lava le whanoa noa i lo te te le fua ma le Palemene a le atunu. O le upumoni o oe o tangata matua. Ua lolo so i fua le Palemene. Ala ua fionga foi le sui mamalu mua mua ua whaia le atu langa maa ua lalo le Palemene o le atunu. O ona o lo wawa le whaafonga mai le tu malo ai o lau whai unga. Ia usta ia le whai unga wa umana whaia i lau fionga. E le lei ona e tu muri se i au sia le taime te tawai ona e a fio mai. Ona e a fio mai lea. Usta ia le whai unga o taoto. Ma ia tau se sia tūlanga mamalu ma le tau aloa le fono a le atunu. Wau whaton wina la wa fionga ina ia e tu muni nei loa se i o i le tu la sfutasi fast fulu. Ona e a fio mai lea malanganga whaalo alo. Lau fionga le pongo te lai e whai na whai sa whamtanga. Lau fionga te itai o le tua ngai, o le whai unga le pongo te lai e mausali mai le whai e isfela pola foinga. Ma lia lau fina ngalo se e tu mule tu uol maota. Ia, o le lei. Ole a wal. Malo lo sa il tatu mota. Malo le lava pale tu sol tatu ngaruenga fa solo ne yaso. E tu uale taurmanga il tatu fontanga il tau nei tu sal tatu malolonga masani. Ia o lo fo male sao sa nganga tas e tu sol tatu tu la fono tau faofi. Melea ia o tapa male fa lolo le fionga sui malo tu la mai sao no tu sol tatu tu la fono tau faofi. Ja, after ya tu do. A fionga van talai mo leva no, tu ina mai. Ia fali e foi se motunga afa, ne usunga fono. Ia wale tu la fono tau faufi. Le teu ngo ia inga ese. Ia pola vesea le tu sau no inga la fonga. Ia mo company fa va malo. Salo voi la ofionga fun telai ya. La malai na ni taiao. Le fo maleanga le tu sa va pena na sulaina. E o ma fonga tau mol le tato motanei. Ia e sula le lo fo maleanga le o le tu.
ia i tātou wale wha wina o tiuta na whaiva. Tula ila ma le awa tele, lau a whionga kong talai. Nei fo i tula le aso ina wa pena o na mai ala. Pale au le talingo sua le pa ia. Ili mauta nei o wale, lau whionga le kong talai. Malu mai lai tu le fiole, whionga le Palemene, ka penita. E masui ma malu wa, sui minsta. Ia, tenane fo tapo inga whaululunga mtanga luenga. Ia, mawhaalapo kutonga tuma otu so tato malo, tato whatasi le ne yasu, sa mo poto poto. Ia, whaafonga moa mai foi, ia, i tue fia o le kelope. Ia, awa le whanausu so tato malo. Whastai lau whionga whangtalai mo le avanoa. Ai tau foi ia o leo so tai ao i le mai tau. Ia lasi foi o. Ia o le mautanei sui a whaipule na whapena na sau noa i le tāua. Ia ma le a noa o le tulafono e pe o na whatatia ne. Ia e liuliu i ele tō whamele o tua. Le utanga le mauta. Ia ina ia whapena o na solonga le tulafono e whawaesi o tātou o tunu i o na vaenga. Mai tau foi ma le tito ala o whionga le whonga talai le tāua o le nei tulafono pe o le. Tula fono le nei o leo ua whapena na ala usu ai le mauta nei ia e nei foi pai inga lona winga ia e fōringa mai e whataua le whionga le Palemene mlanga pāpeneta ia le ano whale o le tula fono ina ia whapena ona le lei le whangasulonga ia ai maise a ia o company o lo whapena ona whale mai tono se tātou malo ia e ala fo i ala tau te unga loa. E le fo ia tau la wa whionga whonga talai ia le tulafono le mei. Ia mai tau fo ia o aisilewa i tutono le Palemene mai sa a pena lava ona whetu nai muni au ma fursai whala o ma whai le tō whai na fo i mai tau. I te iane ia o lea e ia o na toa ma tūlanga fo i pe o na tau. Ia o tātou mai tau ina e leo whapena o na le lei ia i le sila ma le mai tau ia ale atunu. Ia me se fo i o atunu o lo whapena o na tātou whaipaanga ia manuti mea ia e pei o na iai le tulafono nei. Ia ua mai a fo i o na tilu tito a iai le usungafono nei mal mai tau ia o se mea o ngama o se mea lei le foi o whaal manino e le whionga le Palemene le aunga o le whamoe moe ia ina ia ave sea mai tātou mai le siuliuli ia po le blacklist ia wa se tau le leia o le whetuna inga foi leo le mawhawhau ia i la usu ngā whono, po le ale, a noa o le mea lai on tātou nau le tulanga. A le afo se ao ngā e a lai on na whaatelitele nese, pe a fua iai o leo o walu tau sang. Talu on tātou iai tono le blacklist lea. Ea po lisi liuli. Ea nei a lanu o le lanu liuli e peise lanu, voi lea lau a whionga talai. E le mana ia e le whalongo. Ia pe a whaawinga i sona winga loloto. Ia ili mai tau. Ai, o whaine ngalo ia tātou. Ia le tāua ma le anoa fo i le to'atele fo i o isi atunu o le lalolangi lātou te whaataua ina le langu liu. E peila e whapenale anga fo le nei o anu whaion tātou whapeo le blacklist o le anga. Ia ai o le tala fo i lea o le ale a noa walai ona tātou whai mai i leanga. O ani mau e tātou te whai mai i leanga. Ia le lanu liuli lea. Ono winga tau on tātou o se si lanu. Ono winga tau on papai. Ia pe tātou te la vea i lalo le white list. Ia ono tā ua le o tātou ua le lei. Ia po ua a noa le tūlanga e pe ona iai. Ia whangaso longa foi o nei foi tulafono wa tātou mai tauina le nei taimi. O le tāua e te, whaftaila o whionga le Palemene. I lo whataua ina o le ua walu tau sanga tano o tātou iai.
I to tonu o le lana uli lea. Malona winga. E sa afia uma ia tātou ne. O le nai tū. Ia male nei tū. E oi. Lea la ua au mai ele. Ele fionga le minista o tupe. Ina ia toi fai e se fuafuanga. Vave. Na ia au tātou e se malan uli lea. E tātou se atu. Ilan papa. Ia po wata ni ai. Ia o tātou alo ia foi. E o nei ngalo ia tātou atunu nei o. Atunu te telo le lalolama. Ia o le Unia Europa. Ia. O atunu sa lato whapena na pule ina lalolama. Ia o mai a foi le taimele nei. Colonization sa whapena na ia. E pe i ilo lato anganga na a whai mai lo le tala. Ia whai le mele mātou te whai. A le ai. Ia. E foi le iunga ia. E ono o iai o tō, o le a le tō e watuane au tō whamanianga. E pi e whapenai la o mai tau. I o winga tangana, a tō sila vo il teimene nei Afrika. E ale mea lau e. E o. Wamata ona se Afrika maltulanga le o le whamoe iai o le uri. Whamoe iai e mai ei tonu. Whamoe iai e mai el sosia mai tamau ainga. E o. La mai tau. Ia. Ele se mea leanga. Ai tato sila to ele tulanga ole tato walo ai le mea lea fa tu lo fai. Ale ai ya ole a tipile. E tato mai ai. E o se tu lo le mota. Ono winga la ofionga le. Tamai tai minsta ya ai tu ala loma. Mai tau foi. Ya ole sa mai tau ina ile. Temi foi na fa pena na sausa no ai inisio su malo le mota. Ina ua fisilingia tamai taipuli. Ole ala vale, awala ia ona tato. Whapena ona whamausari lalo le. Lano uli lea po le blacklist. Ia ai pei fulinga mai e le o iai vui se ato toai. Ele tamai taipule ma whai ona whapea mai a mea la, o mea le taun tato whaia, o mea le taun tato le whaia. Ia ona vese leo tato. Fiu voi tausue ma saili. E pole ase tātou mea se ea na tātou whaia ile Unia Europa wa lai o na ai wha tātou tūlanga ai o te maitau na fui ele na tātou le atonu o lo iai le lisia a le awali ia sei tūlo ai whi maisi atonu o lo papena ne ia i lau la mai tau ia o peo whaaforinga mai o whaasala le awali ia po lato company po lau investors fo ia o mai ana i Pasifika ia mo le Caribbean. Ina ia fo ia tua ia lātou e tua ia lātou tupe, ma taxa ia lātou tupe. Ui o lea, ia, o nai nāli tō whae lau whionga tamaitai. Minsta ia malo o waa. Ia o mai se tadi. Ia ma tātou ilu ilo te toa. Ia ina ia o tātou nau e wha malia le tūlea. Ia ai eilisi vaenga wāleanga o le Asians. Ia masaina o lea o le tele o lātou company. O le stale la lo ya tato. Ya mau ai foi ya tato se len ya o te lo foi atu a mea o leanga. Ai se sila to o fautuanga. Ya ne te o. Ya se taimi o tato to e fa piani ya nai lo la. Ala fautuanga lo fenga li tameta i minsta. Ya sila to ali tulanga le. O le a se a fa ino tato. Ya pa tato foi ya mele fa mele ori. La se te leo lo na fai. Le foi e mai tau ia o le loa whelua valu le whape whatinua. Ma le foi e le au mai atu taunga tu la fono ia ale tupe maua. O whionga al minsta tupe maua. Ia, to e fitu na e muni au ma vai. Ia po tala whengai. Ia pea whape nao na tātou avisea la fono. Tu sau moino la fono pea mai. Ia e tax la uri. Ole talatu le la ofenga le so san fole na ma to hol na tu lalo ma to funga fondo sile to ai la ofenga le tama tai sta ia tulanga la ofenga fon talai ya o pauleo se nganga e moliai se motunga afa wa fole tu la fon to faos tato tapsiru ko maunu wale anga iluma ya nei pa na to ya malelei ya mafatawa tula fono pena ai ya ave vone vanola o fonga talai
mole te foi nga fa tai tu sai mala sona nasi mai tau ia o so kula lava le asoa ia elo a ma fola ia wa foi le tato malo ma Palemene ia fa tai fa mal tai fa tu fa tai fa tamali mo foi lava no ai fa talo fai mo na mo fa manuia e so le ma tu ia ale ia wa to singa se mai ia we masan le fou ia te ia manuia o faiva ma le tu mo lo mal ia wa fa tino ina tiut ia o mo vola no lo fono talai a tono le fono mul ne Palemene il mai tau ia ne te u ngalo le association vao ia ma se u pa ele e tu malo le ta ko inga sanga tasi ia mai ai mo tele se yo mo ngai ia malo le ta kwa tai fo lau le nei tausanga ia fa manuia le tua ia o fengo le tofi le tua ia fa penan fa fale le malu tono fonga ama le afio anga sanganga ia anga le to molo to malos ia le talatu le manu tele Christmas ia mai se tausanga fo fa penan fo mai ia manuia fonosu tai Amaro faftai ele to fai wina tato ngaruenga le nei aso tu sai fo yo finangalo falia tu sol tato tu la fono tau faofi fa malo faftai leo mai asu malu safia sa no tato tu la fono tau faofi o te fa malo sa no le telo finangalo na falia o tato mota o te tapalo o fionga le mistao tupe te sa no tari foi tau mta upu sala ngai sui malu e fa tau ile nei tu la fono tau faofi e taia fa ia sautua fafa le mauta le Palemene e fiola o fionga le fonke talai ma se taftafaane o le taitai o le malo o le sui Palemia ai mai se le mauta o tatou Palemene sa moa o lo taptapu ai mai e fale o ina le anganga le faafitai i sui uma ma to'o sa tau sao le nei fo tu la fono tau faaofi pe ia ona mai tau wina le paia inga fou le nei o lea ua a mata fola ai le tatou tu la fono tau faaofi lea manatu fo io ina e ata atu ai le faamuamua o lo ave i ai ia le tūlanga i le waainga le whainga malo fōu le nei. O le ingoa tau le leia o Samoa e tāua. Ai longa i eisi Samoa e manao e tau le angaina lo nā tunu. Ai maise tātou i Samoa nei ma le afe ma afe o Samoa. O loo tau tua vai mai so se tafa lalangi. A tanga i fō il tātou tala le tupi. Te lei o le sao tāua o tātou whainga paanga mai whako. Ai manatu lo tūla i atu. Ia o le lua olo tasi. Sa o tūla i mai ei minista o tupe. O anga masani lava o te whaapoto ina la o vaenga le finance sector. Pa tala noa whaurulunga. O le ale mea o lo ave i eilau whaamuamua. O le ale whaapita auli o onga o lo e nofo ma oe mana o mia ai le soasoani a lau minista. Ma whailoa inga mtui whaasina le ofisile o sifa lau fionga le minista. Mai vaenga uma o le sifa o i o lo ave i eilau whaamuamua ma o te matua mana o mia lau soasoani. Sa whaatino pea lato ke tuwha inga wa e tatou task force mo le tifia. Le tatou Central Bank ia malmitanga luenga o tupe maua. Ia e pesa ia isi toa ona ese fo ia finangalo e sa tu lai mai ofisili na taimi. A tonu molto silafia ia valu tau sanga o tam fai mai. O leo o to o mai taimi nei lua o lua lima. Ia o whainga masani fo ile na ka poto la o finance sector ofisili atu. Ia o lea la vai toa. Fatu langa tu la fono tau whaofi. Ua tu la mai ai, o tu la fono le nei.
e tāua le ave iai o le whaamuamua. Ai se a, o le ingota o le leia o le tātou watunu. Mai tāua i o lau whaalonglongo atu, fina ngalo mamanatu. E ui lava le ese o fina ngalo manatu. Ai atu whaatasi le au te lenga. E li lifa lava i le lango ina ia whaamama le ingoa Samoa. E le whapea lau whai Samoa se mese. A tonu mo le sisila mo le silafia al tātou le fionga le fonga petalai ma le paia al tātou maut. E ese le vaai mai a le Unia Europa. Ia Samoa mai si atunu, wa mo le sifia. Sfultasi atunu o ia blacklist. O nai mai tau wina, e peo i olo o iai se preferential treatment. I company nei, i le ai o ni lato la fonga e tutongi. Ai mo le silafia. O le ano fale lava ia o le fati nonga ngā luenga le sifa. O le tele lava o lato offshore company. Offshore company ave iai whamomua. Le lai tu lai mai ai ia le whawhitauli le nei. Mo le silafia fo, peia ona maua fo i saunoanga mpetalainga. I atu whatasi ia company lava ia mal tatou database le sifa. Ia e peia lifa lava le fitu pasene i atu asia company atu asia. Na o le 5% le EU. O le fasili, e immaterial 5% i oe, e immaterial. Ai o le tūlanga lea ua lisi ai Samoa. E whata ua le fionga le Palemene. E whata ua le kabineta. E whata ua le nai tū o le tātou Palemene. Ai se a. E tote a fio atu i Fonotaga i atunu i whafu. E te le fia whaalongo o leipol mailo o atunu. O lea lo i le lisi uli. Whapena fo i o mātou langona. Mai te le a fianga o le leipolinga leo tātou i whale tupe po commercial banks i tono Samoa. O lo o iai se e whawhita uli o ngā tele, tātou whale tupe. Tātou whale tupe commercial banks i te milinei. Ai mai se lava o lo o a fi ai tātou local banks. National Bank, Samoa Commercial Bank. O tātou company tupe whamomoli, ai mai se company insure. O na ua iai le whawhita uli so ta inga lea. Ma corresponding banks Amerika. Ia tono le sa saunoa nisi o sui o Palemene. Tasi alo kuko latu o le ingoa Samoa. Sawa Samoa la tu mati le blacklist. A tono la ngona le nā le paia o le la wafionga le fonga petalai man paia o tato mauta. E tā ua ai ma ua ave iai wha mua al whainga mālole nei. Lea foi ua mua o na ulufale mai il tato. E lea o ngā tato woe lote istu la fono. Ai lo ese tu langa o lo wangi angi ai le fu o Samoa. I le blacklist nei. Tele fo isi tā penanga. I le vaenga lau tele atu le 5 tau sanga al paia inga. E iai isi vaenga. Mawhai ai o na tato business opportunities mo. Tato watunu i whafo mpisinisi i whafo. E pe ia tuta ia lama. Pe ale whaatino ia le fufo ina o le whawhita uli le nei. Ia atono lesa iai nisi o pesili. Pe aise ai le o whaatasi ai ia tu la fono nei. Whaulfale mai ia le swinga le nei. Whaulfale mai ma le tu la fono le al tato mtanga alwenga tupe maua. Ia ele aise molsi fia la ofionga le fonga petalai. Malpa ia le maota. O lo whaatali mai tato Unia Europa. E whaalua i le tausanga o na iloilo ma whaile review. O le masina o Februari, ma le masina o Ketopa. Ia atono review lea, ma le tatou tapenanga nei, ia o lo fuafua mo le tatou review o Ketopa. Ai, i le tūlanga o lea la le fsiringi ai, pe se a meo le au mai whaatasi ai. Ia ele se a fianga o le au mai muli o tatou titu la fono ia. A mai el tapenanga lea pe a whape au tasi tatou Palemene. I le tūlanga lea le stepu mua malvaenga mua lea. O na ave lea o le update. Le tato Unia Europa ia Februari. Ia mawhaia i loa o na ave ese ia le ngō Samoa. Ia mal tato lisi lea o Yuli. O isi mata upu satu ina mai, mafsili satu ina mai. Pe se ame wha malua le
ia Januari go olu bal ia mo sila fia so se tu la fono ai pasia ia lava ba nga tawo nga ia transition period ina ia mafai ona petutu na ini vai nga atonu mo sila fia ole lava tato te au ina mai isi atunu sa blacklist mo atonu transition period foi le sa patino ai foi patino nga lato process le foi lai patino ia le mafai ai ona tuua vanoa ai I vaenga ia nga ile lua olua balu e mafai ai ona patino le iloilonga lea ia mo sila fia o le tato pe ona failo le afionga le ofisili ia e tolu su tasi afe ia le afainga kako database ia atono le foisa ia ni fesili pe mfai ona si ilunga le tato registration mo sila fia ia o lo otou se lau Amerika ele stalaise company fo ai ato fa fo e tolu se lau Amerika lava lo na foi le tau lava le tas ai Tesema ai tato trustee company se iva o tato trustee company e iva ia e pei o la tau le o lo fe ngai ma le fatinonga o le compliance check o le due diligence o company ia ai le fa matu watu tato sifa e pei o vai nga pito sili ia tau mo sila fia tato mauta Palemene inai vaenga o lea sa fesilingia ia ile fatatianga o tau o le stala ia mo company fa va malo ia ai mai sei foi le iloilonga o vaenga taitas ia atono sifa foi ia e ia ile isiana tiu te tau ai pe ona maua foi saunoanga fetalainga ia telelo na sao i tulanga i tautalonga ia ole target market ai le sifa ole fa'alau biloa o langa brand ia tunu fafo atono le tau sila fia ele lifa lava lato fatau ele lakapi liki ia malakapi uni onga ia ke le yo lato exposure ia tunu fafo ma o ifo o lo ta oto ai na marketi po ana pisinisi ia e ona fa'alau biloa tuai ia sa moa mai le titi foi se vai nga tupe lo tam fai ona fa matu inat ina ia mafai ona au sia vai nga tau la ilea fa alawi loa ia le ngo sa moa mal tato company ia tunu ifafo ele nga tafo ilea o le fo ilo na sao tau e tono tato talonga le tunu ia tulanga lava lea ina ia mafai pe ona tapue ia alo mafa na tulanga tau talonga ia ai e ai fo inisi fina ngalo sa failo mai inisi sui o tato Palemene ia il tau alava lea o le tau le leia atono le fo ye maua fai mai ai ia le impact pe afa pe on fatino ia tulanga lea ia sa failo le fionga al Palemene ele tau tupe e tau al tau le leia al tato watunu pei fo yo na tau mafai ai le nei tau mafai nga ina ia mautinoa e ta atia le ngo sa mo le tulanga tau na yai ma ia mautinoa e tato te solo pe ai tu la fono wo umona fai le tato task force le li mataita ina ai el fatinonga o le nei nga luenga ia la fionga ile fonga fetalai mal pa ia tato maut ia manato le ai uma fa se e atu tato mata upu nei le komiti ai o te talo ma le tua lalo i lau fionga le fonga fetalai mal pa ia o tato maut o lea fia tultuli tato masina o Februari lea e fuafua e fai ai le si ilo ilonga al tato EU ia e manao e ausia o lona winga ia te talo tato komiti fa Palemene ina ia fa mua al tato pepa nei matu la fono ia soifua mai manuia Lau fionga Fonotaga ia se tu lai mai lo la se me fi sa no se me fi fa sa po se me fi fa mamla ma o fa ula bea me fi mamla mati lo se ia se sa no mo mona mori fa tai tele i lo fionga mi sta i lau for sanga mamla ma neta ya lewa tali tele ofisili sa fi mamla mai sui malon mota amalo to fa wa
E tasi ale vaenga le na lesa au la ngā vaenga le ai. Tula fono ye lua. Le wa mua mali tula fono sifa. Le ma wa tu la frosanga. E le tula fono le vaenga lona lua. Tu pe maua. Le fo manino la frosanga ni tayao. O February le fa ele review alle European Union. Ia to review alta to status. O te lole no tainga le Palemene del tayao nei mana nafi. Ave ese ia tatou madelisu jut. Mana esa no ngal fionga di Palemene. O le tau le ia me tongo e matango fie. E le tupe mo mai ai. O le pe ase fina ngalo la o fionga. Ai fa se timeline. Ia o atu lisi review le lisi ono masina. Wata oto mai luma Palemene. Le tula fono le atu pe mo. Le sa no manino le fionga le minister tatu pisiti. O la wata pena. Ero yese deadline terminate. O le mai te watu lua ono, lua fitu, lua valu. Le la efekti ono iai nei vai ngai fatinoina. A nau ta ingalo nei sui. A mai lo manatu la fono i. Tatu suala pule iai. Ai vave ese tatu. Mai liu. Ai pa il tatu luisi. I tono o le lisi de you. O le so ne tu la fionga sina so tonga tu nat, mo falar faftai mo se una manino la fionga nista. Malo sa noa tu sai fo yo le finangalo falia le suio fasale le ngatolo ia tu atu pele no le fionga ni minsta tal foi tawai. La fionga le fong fetalai mal pa ia tato mauta faftai atu le yung foi fai pule. A pasi al tato a pepalea mal tato tu la fon tau fa au filea. Ile masina o Januari o lona winga ua mawhai o na ese Samoa mai le tatou lisi o blacklist ai whanga solo pea ia tatou tula fono e peon fofua mai e tatou mtanga luenga o tupe maua mal whalalo Alo whaftai sa ono alo fionga ile tamai tai minsta whaftai sa ono alo fionga ile minsta i el tel tonunga ia ua manino vaenga sa sa ono iai ia le tatou mota e tusa o lau saunoaga tali foi tau i vaenga sa falia e finagalo o sui o le mota fesiri po le a faitauina nei le tulafono taufaofi o teuteuga o aiaiga ese ave se o tusaunoaga o lafoga ma kampani faavao malo lua afelua sefulu ma le lima i lona faitauga falua o e finagalo i ai saunoa mai le ioe au ese leleai ua manu malo le ioe stula fono te tula fono ese ina ia ave se ai fain fatto tula fono to ina tu company fa ba malo o restaurant el pulengo tupe fa ba malo Samoa ma mo ta upu so tai ai e fatto ile ave se o Samoa ma le lisi le Union Europa le ai au fia tunu ele lango ina ma ta upu tula fono e tu sai ma tula fono tu mau ia o la atu ina atu tu la fono tau whaofi i le komiti o tupe maua ma tupe tutongi mo le ilo ina ma toe li poti mai i le fono ao i se Fonotaga o Lumanai. Manatu o lea ua lalafo le tau lau mea o whainga whai o le tātou ngaruenga whai o le tātou mauta i le nei asu. Ia, lau fionga i le Palemene pe ese me te fia saunoa no le tātou Fonotaga muli fole neo nei tausanga ia masa whamanuia mo le tātou atunu. Saunoa ia lau fionga i le taitai o le malo. Whaftai lau fionga i le o whetalai mo le avanoa. Na tu foi lea ua tapauti o le tautianga ua le tātou whale le ngafulu ma le tātou Fonotaga le nei aso. Ua tingi pā o foi le uto e peo le vai. Funga foi le ai le upu i le seu ngongo. Tu lima foi tu tula ua whaifo senga ula ua e le whaivoli ma ua tautau penga launga. A ua le tātou fono whai ula o fionga le fonga ftalai. Ai whaftai tele molo ua manoa. Manatu a ele i tā lau fuasina whai ua tu lenga masau noanga le nei aso. E fia whai ase tala
aua le Palemene o Samoa e misi le tapuaʻiga le atunuu. Le paiai o le Palemene o te taofi ua tatou lamalama faiʻu lenei tausaga fa le Palemene i o tatou faiva ma tiute magaluega sa tatou fegai ai. Talu le urua i aso na tatou o mai ai e faatino o le valauina na tofi ai tatou e si o tatou atunuu. Manatu foi o lea ua tatou vavai a tatau tauleleia i le faasolo pea o aso ma taimi ma minute ma sekone o le tatou savalina. E pei ona utau mawhai atu le taimi ua sola o lea whatoa se furu lua se furu tolu vai aso o le tatou ngalwen. Paulava leo le upu ma le tala, whaaftai le tua. Whaaftai le tua le teitai mai o loutou soifo manuia, loutou soifo maua ma loutou langi mama. Whaatino ele fono usua Samoa wal tatou tua mo le tunu. O li fo le whaaftai tele, pa ia ma le mamalu, to whaafaali a wal tatou tula fono lea whatoa mai atu. Tasi ale aunga, o le ingoa tau le leo le tunu. Mātou mai tau fo i le ese sa mātou langona ese le tō whai nai tū. Aisea, pele i a tātou Samoa. Pele i a tātou le atunu, o lo tapua i mai o tātou whaivalo whirimu. O le toile nganga whaaftai tele i tūsa o tātou Fonotaga, mai le urua i Fonotaga na pāsia le tātou tala le tupe. Se tātou tau nuu mai le tātou Fonotaga whai, o le nei vo tau sanga. O le atua ile nganga whaaftai tele le tapua inga mai si o tātou atano manatu o leo whaifo le taulo mea. Noi whongo le fifia a wala o tapua inga Samoa. Pa ia whaatala le lei so se whatawhai taulanga i lau tau whaanono ngā manu. O wala o tau tapua ia o mātou whaivalo whirima. I ia le atua. E sea le taimi o le tangata. E se le taimi o le li. O li voile nganga whaaftai tele, tāpua i mai a Samoa, mai o nao se io nei. Ia i tapau mainga, a leo polu o tofinga, a wale pa ia o ainga ma latu tama mo latu ainga. Le usonga tu mo mapule i tuau ma lataua, ainga i le tai, ma le waa fonti. Pa ia o ainga e fia, ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ingan te whaiwha. Samoa, whaaftai tele lau tau tapu e mai. E pa iai o le tātou Palemene. E le whaingo fia le tātou Fonotaga nei. Aisea, lea sa tātou mai tau, e le o ngā tusa o tātou whina ngalu, mo tātou loto. O mafoino o fola sielu mamota. O le whai unga le fono le nei. Whai ai au lape. O wale mata upu o lo mori mau pea Samoa. E o mai lava le tae au le nei. O le lava matou te apa atu le o popo, le mamalu, o le maualunga, ma le taua lo le tunu. I leo le whainga malo. Tapua inga Samoa. O ai Samoa. O le pule na lain tātou o mai sa whawhai nfone. Tau si le mamalu o le atu. Le pa ia o le nai tu o le mauta. Pa ia i a inga. Pa ia i tapa au. Pa ia i whalau polu o tofinga. I le tau whai atu se tala. A le o mana whai tātou. Sa mo le a inga. Po whewhe tā ia tātou upu matala. Ai ele tua oio me ngata ia tātou upu. Alale me le tangi ele fatu manuti moia le langona. Aisea, wa sopo le taile ele. Wa sopo le pule au, le pule po. Ia wa tato upu e toeta, ta pena ma teu ma fale le atunu. Samoa, o lana fatu a inga tausi, e tiu i ona whalangi langinga. Ai lau tua mea uma i lona whaloaro. Ma iei tel tu nunga fa pena atu sa mātou tala. Le pa ia o le nai tu o le mauta.
o umano tal sanga atu le temi au malele le fionga tupfia ia se ia tō lo fangia se ia tō sila mo tō vavai e fai fo i o le nā o le nei wa matua i tomu le fua e o no fai atu o uma le whale ainga uma le whale upolu uma le wha tamali uma le wha kerusiano aia e o mai al tae au nei o le ae fai e mana e wha longo atu sa moa i lona manatu ae tatou le wha longo il mena la im tatou o mai ui o lea le Palemene o ese le musumusunga le wo mai tae au nei ono lea wa tatou tu la lata i le kirisimasi ma tausang fo wha mamai o tatou loto ae tatou walo fia li pepe fau whanau mai o le tō whare nā le sa matou whi musua i ei nei fionga i sui Palemene langa wa umana whai tō whare vai mwhau whai o le so e whatatia i au lape o me ia ono lea manu i le atunu a pēleo sa matou tala o le atatia ia pisa mo le nu lau fionga le whangwhitalai tae o ena i le tausanga fau o na Tesema leo se teimi a e lea o ngana tatou wo e wha manatu le pepe fau a e tatou wo mani manu anuanga mani fe ese inga tatou te le manaumia paua leo le matou tautau le mau wha malulu atu i lau fionga le whangwhitalai a sua atu malu i puenga le anga ele malu loi fale wa ele malu i fafo ai pe ono fai atu o le folo ale ono me i alu ai sea sa moa le fai ai ui o lea maari li el tatou fai ngā malo toi oso le la toi ti mata le upenga ai le tu faua e le tu aso ai sea ele mo tatou la mai mo tu pulanga o lalo va o le tunu o le fataita inga le nei la fai o ie fo la wai sa mo le rumana i fai le loto tanga te totas a fa fele tunu la le mari lier tato van fa fai ma tato fai nga malo tato ftu nai munwao la tapo i mai le tunu o to fa fe tala e iai le taimio le tuo me fa pea ai o manatu le nei tae ao ma le whaafonga mai le tunu o le a whaasili foe mo le ae tātou tatalo i le tua e foa i mai le musumusunga lilo e whai foe o le tātou i tu ia le wavel tal sanga le o le foe a fia mai tupu mai e o le lai tu la foa tu ina po feo i el whau tautanga ma le tō whalo loto e tausi e le tātou vana no fo ma le tātou vata puia a wale lumana i manuia o Samoa le ngā solo mai ia fa pelo se tala ia e lau fionga le whangwhitalai ma le tātou Palemene tātou walo fia te lia pepe forward kirisimasi o ulu mata fo lau le malelenga a le fionga i le tupu fia ia whanguina talo atu fo e matua atu ina le tu tele pulo na te pulo wa i e whai o le anga nuu a lo tu langa wha keusiano ia sei whasusu ma te baptiso le tautaita a pele sa matou tala pa ia me maualunga o Samoa i lau tapu i mai ia tō whamalie sau tō whafonga o a fo i suanga le vatele lau tō maitau mai wa le tauta mali ma le manuia lau tō whafonga mai ma lua vei fale lo tō whinangala sa i salauta i e tonu pētai ia ielo matou langona a whea alo whani tai o le tunu papena fo in so fel fani Samoa lau fionga fela tusi el fono si fela tusi ma lau nanga el fono au fai tu la fono Samoa e le maringi fua lo tau tautinga lo tau fai valo filima le awal tau tuaina topu ma e ia o le tunu tongi lau tau maa ma lau te le masa salo le tua o to finga o ia lau fai ngā luenga to tofi e le tua tapu ai mai whapena fo isa mātou tala. Lau whai ngā luenga le malo, ia outou whai walo filima nā. E lawa no whai atu le teimu sola. O a mātou nei, a o tou tai ao. Tou te lei loa alo le tangata malo vai.
ai whatoa au tau langona le ti ngā o le mele e ngai mal whainga malo. E au tau se e o mātou se vai. Ai la whatu whatu tuanga o nei nā. Ngā lulua e leo le whainga malo a o le atunu. Manuia lo tau al whaiba. Wa uma me tau te whautua mai e kapeneta. Whai mo le manuia o le atunu. Ia i fo maisa mātou whamtalanga lau whionga le whamtalai le mamalu o Samoa ma le mai mo mai atunu mamao. So se tafa o le lalolangi mo mai e le tātou wharataltanonga le nei ma le tātou Fonotaga. Ia lo whangia le tuapulpul te tele. Tātou te whesila whai pēr taimi o malama mo le rumanai. Aftai tere lau whionga le whamtalai le asona nafi. I le tau iso ina tupu o wā le whatamali i le pa ia o le tātou i tu malo. O le whenga inga tu tasi a tu mua mapule le tau ngafa tau lima ina so mātou leo. Ai whaftai tele, whaloalo. Ia, au te wala au whaloalo atu. Pa ia le Palemene atoa o tae ao. I e whai e fo isi whaloalo lo tu malo, mo le malo atoa. A fio atu. Talatu ao, ia tātou whatasi, malai whirongia tau abe. Tele pe titi e le o palpala malo. Ai tātou mai e wha uma whiawhia tātou whono le neitau sanga. Tātou talo i le tua whai umal manuia. Tau whainga vai le nei tu malo e le whainga o whie. E le tu mamaina le wha aloalo Samoa wa mai. Tō whinga o lo tangata e vem Palemene. Ai mai se le tapo inga se o tu malo o leo wa lai le so. A pe le stala ia manatu nau o atu tusi valaulia. O te le manau e watu wha pele valaulia. Nau o atu tusi valaulia tusia. Valaulia wha pitoa. Tau te awhio atu matalatu ao le tātou waso. A pe fo le tātou wainga. Tā peneta, min stalangolango. Ia ma le tātou wainga atoa le whatu atua i le atua sa mo watasi. Tātou wheloa i tāle me masani tātou wheloa i e. Ai talia so stangata. Ta tala le whai tutoa i a Samoa atoa. A whio atu, ma tala atu ao. O le tala le lau a whionga i whongtalai. Manuia tele u whai walo whilima, manuia tātou Palemene. Manuia whau le whafonga tāpo i mai a Samoa. So i fua, manuia ki disimasi ma le tau sang fau. Ua whamalo sau noa o longo I longo a longo whawatu tu I le maota le nei a le tu fo I o le au whionga le taitai o le malo ma le Palemene ma le atunu o lo tapua I mai tu mua mapule I tu au ma la taua a inga le tai ma le vaa o Fonoti whamalo sau noa ma la malama e tu sai o le nei aso a se sau noanga whai u fo I o le nei tausanga whamalo le to whawhatupu tō whaatamali o se tō whae le theu me lea. Whamalo le nei aso e tu sai fōi. Ia, na o le tua e whamanuia I lau o whionga. Taita inga o le tātou malo. Ia, ai mai se fōi o lau kapeneta whiriwhiria. Ia, alofangia le tua, whamanuia atu lau soifua, malo loina. Ai mai se o lau tō whae tausia I Samoa. Pei ona tusilima Samoa lau whionga le taitai o le malo. Taita ia le malo le nei vai tau. Ia o se upulea ia tea unei o le whongwhitalai whamanuia atu ai tu sa o le sau ngoana whai o le nei tausanga I le whono whai u fo I o le nei tausanga. Manuia lau whionga le taitai o le malo, ma lau kapeneta whiriwhilia, ia e whapea fo ia minsta langolango. Te manatu o leo o la lafo le tau lau mea o ngā ruenga whai o le tātou maota le nei aso. O tau wala manga whai u foi o nei tausanga in awa afu le savalinga o ngā luenga wha Palemene lua afe lua sifuru malirima. E fia whaleo aile a nganga whaftai tele o le whongwhitalai le pa ia o le Palemene a o mamalu foi o usu ngā whono e fia le atunuu se I vai atu lo tau mamalu mai o le itu tino o le poulenga whatonu. Malo le usu whono, wha malo le onsai, whamalo le whatoatoa, whaftai le whapalepale. Whaftai mo le tō wha a le utanga whasoa, sa mawhai ona mapu ai nisi o tātou whai unga, mo le manuia o si o tātou watu no. O tautai a ema ua whamalo whai o le whaiva,
E le mawhai fo'i o na sopo loa se upu mai le ngā luenga whita sa whiangai ai ma tātou komiti wha Palemene. Ia autou wa fionga i tai fono, masui tai fono, masui usufono komiti uma. A wawa i atu i le pepa o ngā luenga, wha malo ngā lulue. Lea ua toe lipoti uma mai ngā luenga sa tu ina atu mo i loilonga i le taimi e te tau o na toe lipoti mai ai e tusa o tātou tulafono tu mau. E tātou i loa uma le whainga tau i loilonga e whiangai ma tātou komiti wha Palemene. Peitai, o mori mauia o le lei o taitainga taitaifono, ai mai se o ngā luenga whe oe ai o suiusufono o a tātou komiti. Se whamalo whaftai tautua Palemene. Lau whionga le Palemia ma lau ka peneta, ma lo whaftai mo ngā luenga sa tu ina mai le Palemene. E tusa o le nonofo ai o i tūtino whe whātau ngai. O lea whato a lua Fonotaga le Palemene, mai lava ia o ke topa se iau lia mai Tesema le nei. Ai wātangia manino ai le whi nau tulou, o lawa whionga ma le kapeneta e una ia suinga le lei, mō le atunu. Ma lo whaftai, ia sa ngā iane ai o le tai, ma ia lo whangia le atua le taitainga o le tātou malo, o se manuia au i luma o Samoa, mana whanau i le luma nai. E le whaiti tia fo i se whaftai i lawa whionga le taitai o le tuangai e ui o e tula i atu, e le tia le tau o le pito la au whai tuangai, a oani ngā ruenga le lei mo whai o na whatino, ia la lafola ia le malo e lango ai la na pito la au. Ai wa wha malo fi nau mo mea sili mo le Palemene, ma le atunu. Wha malo whaftai tapo inga ofisa whale malo, ma ofisa mpulenga o matanga luenga, mwha la potonga tu maoti o lo tatou malo. La autou tua lalo ma whautuanga, o mawhai o na whau ma mau ai whai unga le Palemene ma le malo. Mo le lumanai o Samoa ao te tele. O whamalo whaftai tautua tunu. Whaftai tautua malo. Whaftai tautua Palemene. Ia sanga wha manuia le atua ia te outou. I lo outou wafu malingi. Mo Samoa ma le manuia i le lumana. Samoa ma lauta pua inga mamana. Iau tūlanga wha lupe ina. A opa ia fo i e le ngai e se upu wale no foa. Whamalo whaftai mo le tapua inga. Se ana le se noa lau te talo ma lau tapua inga tofi le mu. Se manue le iu i le manuia whaiva o lau Palemene. O le te talo, ia tu mau wha manuianga le atua ia te oe le atunu pele Samoa. Ina ne i o walu loa. Ai le paiae o le Palemene Samoa o whafonga tapua i mai. E le malua i pea le vasa i se fōlaunga. O ani se me whale tonu o lau taitainga i lo no foatu ai i le no fōr fonga whetalai. Tō whamalie ua o whāto e se atu. E paia o le Palemene ma Samoa i alo whangia ma whamangalo so u whale tonu. E poto lava le tautai a e pisi lava le vasa. A ia whata whea ia i tā whenga o le au se o au nei. Tau whionga le minsta o le mtanga ruenga o tā longa ma no fuanga mo le fia o tangata e au pea o na momoli atu sa mātou whawhitai. Ona o le whaawa noa ina o le maota nei mo Fonotaga a le tātou Palemene. E tele fuafuanga le lei ua tō loa a le matanga luenga, ona o le tatalo atu mo se awanoa e whaatino ai a tātou taualumanga i nei. E tauala atu fo i lau a fionga le minsta, sa mātou whawhitai i le fionga i le ofisa sili o pulenga, ma isi ana au whainga luenga i tā penanga uma sa lango ai i le au whainga luenga le fono, ina ia solonga le lei Fonotaga le tātou Palemene. E fia whawhitai a foi au nanga ese o loo whawau pea la lātou tautua, mo Fonotaga le Palemene i aso fono taitasi.
e au fiai le fionga le komisina ma le mtanga luenga o leo leo e ala le au nanga a malu o le malo mo le pui puinga o le saunga le mu o le palemene le nei le fionga le ofisa sili o pulenga ma le mtanga luenga o Fonotaga ma whaamatalanga teknolosi e ala le Fonotaga whanei o na po e lango ai le whaasalalaunga ma le whaasalalawina tu sao o tawarumanga o le fono ai maise o le au nanga a le lua api le afionga e ofisa sili o pulenga o le whaalaputonga o le malusianga wha e le tise po le EPC le komisina o le pulenga o le fesa ma le au whainga luenga lau afionga i le ofisa sili o pulenga o le mtanga luenga o tupe ma le au whainga luenga se whamalo whaafitai le fisoasoani mai le tau whaasoa o le whailautusi ma siana au whainga luenga mo le tau tuaina o le fono a le Palemene e le titi la utou lango ma lo whaafitai lau afionga i le lo sili ma lo ofisa ma lo whaafitai mo le tu mai o lo tau autu lo ngangana e lango mai le whaangasolonga o le tuina mai o tu la fono tau whaofi mo ta penanga le whailautusi ma le tatou ofisa ma lo ngā lue whaafitai tele mo le fisoasoani ma le whelango mai i le whaatinoina o le tatou valaauina ua i uru ngā luenga o le nei tausanga a o le masina muli fo i le nei o le lua afe lua sifuru ma le lima e momoli atu ai alo whaanga ma whaamanuianga le fonga fitalai i le paia o le nei Palemene ma lo tatou maota nei sa moa i ona tūlanga whaalupe ina i sa moa nei mātu nu e mamao le au whai ngā luenga totofi o le tala le lei ofisa sili o pulenga ma le au whai ngā luenga le malo ai maise o sia utu malo pele le anganga o a inga le tai tauia ne i o utou maua se kirisi masi fia a o se tausanga fau manuia i le alofa ma le anga le lei o le atua le a tātou tau mawai i malo longa o le aso fia tāro sia le taitainga le anganga o le atua i o tātou tau mawai le file mu o le atua i o tātou toe fesila whai le isi aso fono i le fia mai le atua ai tātou te lei tolo pō o te tāro sanga atu le afionga le sui fonga fitalai se e saunia se te talo e whai wai la tātou Fonotaga Malaua nganga whāloalo. Lo mātou ta mai pe leo lo i le langi. O mātou whai fo tunei a mātou fōwhanga uma mga luenga o le nei aso. Mātou whaatai tele ta mai o le langi lo nganga sa mwhai o le mawhutaina i mātou. A o mātou iai le nei aso i au Fonotaga o le lufi ina Finangalo malangona o wase manuia mo Samoa mana i ona tangata. Whaatai atu ta mā ono longanga sa mawhutaina i mātou. Whawhetai mo awanoa le lei. Whawhetai mo Samoa. Whawhetai mo ni taitai le lei. Wai waito fia i taitaia. A wale anga inga i luma o mātou sa walinga. Mātou te whawhetai tele ta mā o le langi mo whaamianga o awala ese mo i mātou. Ai maise lo nganga lo mafutaina i mātou uma a o mātou tau mawhai le mātou sa walinga i le nei tausanga. Ta mai o le langi o mātou iai le whaiwina o le nei Fonotaga. Mātou te tatalo ma le nganga lo to maulalo whaamulmole i e whaatasi mai pe atu ua le nei maota i e iai lo nganga whaatasi mai mātou. Talo atu tama whaamulmole whaamnia i taitai o le mālo le fionga i le Palemene o le kapeneta o le au mamalu o le malo le fionga le fonga fetalai e maise o sui mamalu uma o le nei Palemene au whai ngā luenga mai latou uma o lo fisoasoani nei ngā luenga ta mai whaamulmole i e lofa whaamnia i e mātou uma lau mātou te whātou ese atu tama i e o mātou se mātou son ngā tūla fono i e lofa whaamangalo i mātou lau whanau mātou te saunia nei talusanga ma le nganga loto maulalo whaatasi malofa anga tele mo o e le swafa lo lava lo pele Yesu Keriso. Amen. Wa whaamalofa whtai lo fionga sui fonga whtalai
tu sa tau sanga mo lia e fai wari tato Fonotaga le ngato le nei aso ia al fai unga o le nei foi tau sanga famanuia le tu e la fionga tu sai to finga o lo langa so mai foi a wari tau sia o le foa o le atunu o te fasi se la tu o tolo pone tau manga al fono au fai tu la fono se ia ulia le aso lua se fulu o januari lua afe lua se fulu maleono i le tu la iva tau se fulu i le taiao